Meunyoe tameureupée leumo 10 droe, ma nyang lhée droe pat tapeuduek? Ateueh kap meusen. Han seulamat i. Enteuk bék nyang laén di dalam, ijih na cit meureupée. Maka jih kon, iuran anak di sekolah untuk kurban setiap bulannya sekian meuramé-ramé, nyoe han sah jeuet keu keureubeuen, tapi jeuet keu seudeukah. Meunyoe na guru tanyoe di rumoh sikula inoe adék, dipakat iuran, dipakat meureupée biôk-biôk sapo tiep buleuen. Dah, tiep buleuen pakat meureupée untuk kurban. Jeuet teungku? Jeuet. Tapi peue? Nyoe han jeuet keu keureubeuen, tapi jeuet keu seudeukah. Dan ureuëng-ureuëng chik lôn tuan ban bandum. Apabila ada seorang guru mengajak anak kita untuk menabung, untuk ajak aneuk tanyoe meuseudeukah, tanyoe di rumoh bék beungéh. Tanpa kita sadar ketika itu, seorang guru sedang mendidik anak kita untuk menjadi manusia berjiwa dermawan di masa yang akan datang. Gitu. Adak hana jeuet keu keureubeuen, keutan ni keudeh. Jadi kiban cit teungku keu seudeukah. Ma meunyoe aneuk lôn seudeukah teungku, keu soe pahala? Soe nyang jok péng? Meunyoe yah jok péng keu yah ai, meunyoe mak jok péng keu mak ai. Meunyoe awak laén, awak laén. Meunyoe hana sôk jok péng, ka keutan. Ma hana kiban. Dah. Maka tanyoe nyoe bang, nyang panitia keureubeuen beuingat. Biasa jih kon sigohlom haji, sebelum hari raya haji itu, orang kurban itu dah melapor nyoe kalau daerah laén, oh, daerah gampông lôn di ibu bapak atau daerah-daerah gampông laén. Biasa jih ka melapor nyan, "Teungku, bak lôn na leumo saboh." Tapi nyoe gampông-gampông laén, nyoe na panitia keureubeuen. Tanyoe na panitia keureubeuen inoe? Hana? Hana. Panitia keureubeuen nyan beuna, dikepalai oleh teungku imum, di-ACC enteuk oleh ketua pemuda. Sebab bak panitia keureubeuen han jeuet ureuëng tuha mandum, iseupot lé leumo payah takue kubu. Musti na aneuk muda. Enteuk na teungku khatib, na teungku bileue, ataukah enteuk hana ramé, tacok teungku imum masjid, teungku imum meunasah, kemudian musti dikontrol oleh aneuk muda. Ketua pemuda tinggai piléh aneuk muda. Nyoe umpama jih, nyoe peureulée aneuk muda nyoe, dalam haji nyoe na leumo lhée boh. Peureulée aneuk muda 15 droe, tinggai peugah bak aneuk muda, bak ketua aneuk muda, bak ketua pemuda. Kamoe di masjid peureulée aneuk muda 15 droe untuk peusing keureubeuen. Kamoe tukang sie, awak nyoe tukang mat. Kamoe tukang kalon, awak nyoe nyang peusing. Kamoe nyang tunyok, awak nyoe tukang bagi. Lagée nyan. Enteuk ketua pemuda tapiléh aneuk-aneuk muda nyang agak-agak raya badan biôk. Bék nyang bebe badan lôn. Seupot lé leumo maté. Agak-agak raya badan bacut, kemudian teuk barô peusaho bak uroe seumeusie. Bagi ureuëng nyang na kurban, nyang jak intat leumo bak panitia, bukan cuman seubatas intat leumo. Wajéb bagi tanyoe tapeu-upah leumo tanyoe nyan bak awak nyoe panitia. Peu-upah. Bék enteuk taintat leumo, intat beuleukat, intat ija putéh, nyan péng bak ujong ija putéh nyan teungku cit kana kamoe peuduek inan, nyan kon péng seudeukah peusing leumo. Nyan teuk teungku-teungku nyang mat bak binéh-binéh nyan. Teungku pat geupeuleueh lam nyan ju. Iji wajéb kakak ibu tapeu-upah. Oh, teungku, teungku imum kamoe inoe kana gaji, teungku khatib kana gaji, ketua pemuda kana gaji. Awak nyoe pike gaji kamoe nyan untuk jak sosong keureubeuen awak nyoe. Bak awai lom. Oh, han ék kamoe jok keureubeuen teungku, han ék kamoe jok ongkoh keureubeuen. Keuwajiban kamoe kakak jeuet lôn peugah meunan, kamoe aparatur huköm, kamoe aneuk muda nyang na di gampông nyoe, meunyoe awak nyoe intat keureubeuen bak kamoe, kamoe sie mantong. Masalah peusing urusan awak nyoe, nyan jeuet hana pakèk péng. Igob iboh watèe dari beungoh trok seupôt ipeusing ata tanyoe ngon untuk dibagi. Maka wajéb jok ongkos. Padum ongkos teungku, ma pat kuteupeue na lôn inoe. Tanyong bak awak nyoe. Saboh leumo padit umpama jih. Saboh leumo ongkos kamoe umpama jih kon 2 juta atau 1 juta. Aneuk muda padit droe, meunyoe saboh leumo tujoh droe. Berarti 1 juta eunteuk, ya intat kupi. Aneuk muda tujoh droe 100-100 sapo. Teungku imum sidroe, teungku katik sidroe, teungku bileue sidroe, 100-100 sapo. Nyan woe. Gét nyan jih. Wajéb. Hana bisa han, wajéb peuongkos. Oh, Teungku, ilôn kupeuongkos bena bak daging cok ju nyan mantong, Teungku. Untuk geulantoe ongkos, Teungku, hana payah lôn jok ongkos. Nyan ulée leumo cok keu awak nyan ju. Hanjeuet. Ndak boleh kita ongkoskan daging kurbannya dengan daging kurban itu sendiri. Cacat kurban kita di masa yang akan datang. Makanya abang-abang lôn, apabila nanti kalian yang mulia terpilih menjadi panitia kurban, bék sagai-sagai tapeumeu'en asoe keureubeuen. Makna peumeu'en kiban, Teungku? Tarék asoe dalam, peuduek yub tika, tarék nyoe peuduek yub jéh, eunteuk ka habéh tabagi, baru pasoe lam guni. Nyan bék sagai. Kemudian bék sagai tanyoe nyoe, abang, tacok ulée keureubeuen nyan tatagun sama-sama. Sebab bak daging kurban wajib kita bagikan, yaitu mentah, bukan masak, berbeda dengan akikah. Kalau akikah, daging masak. Maka jeuet bak khanuri tapeugöt akikah. Meunan. Tapi kalau seandainya kurban kita itu, ya kan, kurban nyoe wajib bagi daging mentah. I kamoe, kamoe tagun ulée bak meuseujid, Teungku. Lheueh nyan kamoe jak intat biôk-biôk sapo, Teungku. Hanjeuet, sebab daging keureubeuen hanjeuet bagi mentah. Makanya abang-abang lôn tuan ban bandum, i kamoe keuneuk masak inan kiban, Teungku, jeuet dengan satu cara. Toh cara jih, Teungku? Nyang jatah tanyoe lam tumpôk keureubeuen nyan tamupakat tanyoe meu-10 droe. Cok 10 boh tumpôk ata tanyoe, tatagun inan, pajoh i tanyoe, jeuet lagée nyan. Tapi meunyoe cok keureubeuen, cok ulée keureubeuen, pusing. Nyang laén bagi, nyang nyoe pajoh inan, ndak boleh. Singoh cacat keureubeuen syedara tanyoe. Meunyoe tacok ulée, jeuet keu moto singoh di akhirat, moto hana ulée, kiban? Ban damé. Jadi maka oleh karena demikian, abang-abang lôn tuan ban bandum, jaga kurban saudara kita, jaga. Bagi abang-abang, bapak-bapak, ibu-ibu yang na keureubeuen, maka nanti itu akan menjadi kendaraan kita ketika sampai di akhirat. Dah, woe tanyoe bak sot. Ketika trok tanyoe di akhirat, beudôh daripada kubu, mandum tanyoe seutôt baginda Rasul untuk bernaung di bawah payung Liwaul Hamdi. Meunan. Jadi, meurumpok tanyoe ngon Nabi Adam, hana pat tulông Nabi Adam watée nyan. Meurumpok tanyoe ngon Nabi Nuh, ngon lakoe tanyoe meurumpok. Lakoe tanyoe hana pat bantu cit watée nyan. Inong tanyoe nyang tasayang jinoe, bang. Nyang tameuhabéh-habéh tameukeureuja jinoe uroe malam tapeuseunang até inong tanyoe. Hana cit teuma jibantu tanyoe singoh di akhirat. Nafsi-nafsi kita di sana. Maka na saboh cara, yang pertama nanti kita teuma meunawong di bawah payong Liwaul Hamd. Yang kedua, pat peureulée tanyoe, Teungku, syafaat baginda Nabi. Enteuk baru takheun teuk soe nyang hana meuteumé syafaat Rasul. Pat tanyoe peureulée syafaat Nabi, Teungku, kadang hana meurumpok di padang mahsyar kakak tanyoe ngon Nabi. Tapi, na harapan saboh teuk pat ketika sampai di yaumil mizan, di hari pertimbangan amal. Nah, meunan. Watée teungoh taék di ateueh céng, ya kan? Nabi ada di sana membantu kita nantinya. Na nyang peugah saboh riwayat geupeuduek seuruban Nabi. Pokok jih Nabi geubantu. Yang jatah berat sebelah kiri, berat sebelah kiri, namun dengan bantuan Rasul nantinya amal yang di sebelah kanan akan menjadi berat atau imbang bak watée nyan tamong tanyoe dalam syurga Allah Subhanahu wa Taala. Itu yang kedua. Nyang keulhèe, Teungku, pat tanyoe peureulèe syafaat Nabi tanyoe? Nyang keulhèe, kakak, peureulèe tanyoe syafaat baginda Nabi dan mungkin bisa kita dapatkan, yaitu ketika tanyoe tamong dalam nuraka Allah Subhanahu wa Taala. Di Yaumil Mizan hana meurumpok ngon Nabi, di Padang Mahsyar hana meurumpok ngon Rasul, tapi di neuraka Allah. Di ketika ahli neuraka ka habéh tamong lam nuraka, kemudian ahli surga ka habéh tamong dalam surga, ketika Nabi sedang duduk di surga Firdaus ketika itu, terdengar pada telinga baginda Nabi, geupeudeungoe lé Allah bak geulinyueng baginda Rasul yang mulia. Peue geupeudeungoe? Mantong na ucapan umat Nabi Muhammad di dalam neuraka Allah. Apa ucapannya? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha, nyoe sabe-sabe. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hana teungoh geuazeueb tanyoe lé Allah Taala, kakak. Teungoh geupéh-péh tanyoe lé malaikat Allah, abang. Bak watée nyan mantong iteubiet lam babah tanyoe peue? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ketika Nabi mendengar ucapan ini, Nabi letakkan gelas susu beliau di surga, berangkat beliau bersama malaikat, tamong dalam nuraka, geujak kalon toh nyang tukang kheun la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ketika itu nyang keutanyoe inan kira jikangoh, nyang deuh cit gigoe tu. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sampai Nabi ke sana. Dari pane kheun lé Nabi? Dari Krueng Meriam, ya Rasulullah. Ka treb sekian ribu tahun sudah, ya Rasul. Bantu lôn, ya Rasulullah. Akhirnya, ibu bapak, diangkatlah kita oleh baginda Nabi, dibawa nanti kita ke sumur Al-Haya. Bak mon Al-Haya. Watée nyan geupeumanoe tanyoe lé malaikat bak mon Al-Haya nyan. Sehingga tanyoe nyoe kakak ibu kon hana maté lé, kemudian hana tuha-tuha. Awet muda. Kemudian lé nyan tatamong dalam surga Allah, diantarkan kita ke surga Allah. Ternyata, ternyata meunan trok bak pintoe syuruga, bidadari cit teungoh geupreh tanyoe. Nyoe lagée nyoe kak ya. Nyoe biuk ilée, takoh inan biuk, takat sikit. Nyoe bagi ibu-ibu lôn ilée. Ibu-ibu, nyoe meunyoe awai awak nyoe tamong syuruga dibandingkan lakoe tanyoe, nyoe teupaksa awak nyoe preh kamoe lam syuruga singoh. Meunan. Seubab pakon preh? Karena lam syuruga nyan kakak hana bidadara, nyang na bidadari. Awak nyoe na ngon lam syuruga, tapi inong cit bidadari. Kon peureulée keu agam, agam lam nuraka mantong. Kon payah preh. Na nyang 1 juta thon tapreh lakoe tanyoe. Na nyang 10.000 thon, meunurot tungang di gampông. Maka iwoe inoe untuk peugah bak lakoe, "Bang, sumayang, Bang. Bék teulat that lôn preh singoh, Bang, lam syuruga. Hék lôn preh idéh singoh, nyang laén pih hana trok lôn preh, Bang." Maikah kan sumayang ka teuntée tamong syuruga. Dub lôn nyang sumayang gohlom teuntée lam syuruga, Bang. Ma meunyoe nyang hana sumayang kon ka teuntée lam nuraka, Bang. Peugah bak lakoe tanyoe lagée nyan. Supaya yakin ibadat. Nanti tanyoe tapreh keu bak pintoe tanyoe lé bidadari, "Ri, ada nampak abangmu lewat, Ri?" "Ndak, Kak," kheun bidadari. "Kau tengok-tengoklah abangmu, mungkin kadang salah jalan nanti dia pulang, nanti salah jalan, kau tengok-tengoklah." Hana. Tanyong lé bidadari, "Kenapa lama sekali abang, Kak?" Lagée nyan tanyong. Apa han treb, tungang sampôh dari gampông. Mayang maté mak nyang item. Engka lagée nyoe gob jra. Kalon-kalon keu. Lagée nyan jatah teubiet tanyoe lam nuraka, Bang, geuintat bak pintoe syeuruga. Gembira hati kita luar biasa, bidadari membuka pintu surga, silahkan tamong, Bang. Keu meu'ah, Dek, takheun. Teulat biuk, lôn piôh bak ngon, takheun. Treb that, Bang, ramé biuk ngon, takheun. Kira jih hana deuh takalon bak keuneng tanyoe nyoe na meutuléh lagée plat Honda Nmax, hana? Nmax kon bak keuneng i plat. Teutuléh inoe, "Itqum minan nar," bekas penghuni neraka. Watée geukalon lé bidadari, "Bang, nyang bak keuneng peue?" Tanyoe kon hana deuh takalon keuneng tanyoe. Meunan tameulôh bak kaca syeuruga, ban takalon "Itqum minan nar" tuléh inan. Karena malée tanyoe bak bidadari watée nyan, Bang. Malée tanyoe bak bidadari watée nyan, talakée balek lam nuraka. Hana meunyum sakét azeueb nuraka karena itôb lé malée. Dub nan lagak bidadari. Inong lôn lagak cit, Teungku. Walaupun lagak inong tanyoe, Bang, Adek, hana sama ngon bidadari. Rab-rab sama, Teungku, ku seumangat hana sama. Bidadari nyan, Adek, kan meunyoe geujieb ie lagée nyoe, deuh rot rukung nyoe, itron ie deuh rot nyoe. Inong tanyoe deuh. Kalang na inan. Bidadari nyan meunyoe malam lagée nyoe geujeungeuk keunoe u barôh, geukém bidadari deuh gigoe. Cahaya gigoe bidadari nyan mampu menerangi alam yang gelap ini. Cahaya gigoe. Inong tanyoe ujoe keu ikém. Cok uroe timang ikém. Gelap masa depan ni kalau lé gob. Minta maaf ibu, kon lôn peubrôk-peubrôk awak nyoe kon. Di itu. Jadi jangan samakan istri kita dengan bidadari. Tak sama. Tak sama. Meunan. Tapi nyoe bidadari nyan kakak lôn lakée meu'ah malam nyoe, malam nyoe lôn lakée meu'ah. Bidadari yang Allah sediakan untuk tanyoe lam syeuruga nyan, nyan lakée meu'ah kak, boh lakée meu'ah. Nyoe hana untuk inong, nyan khusus keu kamoe agam. Mai kamoe teungku, inong hana. Meukiban cit kamoe Meukiban cit kamoe teungku lagée nyan. Ilôn pingin lôn awak nyoe beuna cit bidadari, tapi hana-hana. Maka jih singoh, meunyoe awai tanyoe tamong syeuruga dudoe lakoe, payah preh lakoe lam syeuruga. Tapi meunyoe awai kamoe lakoe tamong lam syeuruga teulat awak nyoe, nyan hana kamoe preh. Nyan lakée meu'ah. I kamoe na geujok bidadari lé Allah saboh teumpat éh tujoh droe. Inong tujoh droe. Man ka na tujoh droe tajak preh lam nuraka bak awai lom. Lakée meu'ah. Tapi meunyoe awak nyoe trok keunan, teutap cit. Lagée nyan kamoe nanti nyan. Preh cit, pura-pura hana kamoe teupeue tong nyan. Nah, jadi bidadari itu khusus untuk laki-laki. Untuk perempuan itu apa, Teungku? Untuk perempuan nanti Allah berikan hadiah kepada kalian akan menjadi ratunya para bidadari. Nyoe keuh nyoe ratu-ratu bidadari singoh di akhirat. Mudah-mudahan ngon beureukat maulud Nabi nyoe, ya Allah, neupeujeuet keuh ureuëng inong nyang hadir malam nyoe beujeuet keu ratu bidadari singoh di akhirat. Amin ya Rabb. Tapi kon model-model awak nyoe jeuet keu ratu bidadari. Maksud lagée nyoe. Awak nyoe, awak nyoe cit, tapi lagak lom, kon lagée nyoe. Nyoe peue? Kon wajah penuh penderitaan mandum. Cantik lagi kalian. Usia kalian 17 tahun. Ada yang mengatakan 21 tahun. Awak nyoe hana tuha-tuha lé. Ma meunyoe bidadari, ijieb geujieb ié bidadari deuh rot rukung itron ié. Ma meunyoe ratu, rot-rot rueng deuh takalon itron ié. Cantik kalian nanti, tapi dengan satu catatan, mau kalian melakukan empat hal. Hana sibuk that seubeutôi jih ureuëng inong nyoe tamong syeuruga, beda ngon kamoe agam. Ureuëng inong nyoe item peubuet peuet peukara nyoe mantong ka jeuet nyan. Pertama, trok watée seumayang, item seumayang dan itu'oh cara seumayang menurut tuntunan syariat. Trok buleuen Ramadhan nyang keudua, trok buleuen Ramadhan item puasa, itu'oh cara puasa ketika mereka tak berhalangan. Nyang keulhée taat bak lakoe, nyang keupeuet menjaga kehormatan dirinya. Empat ini saja Allah akan perintahkan kalian masuk ke surga nanti min haitsu syi'ti, daripada pintu yang kalian kehendaki. Rot pintoe toh-toh jeuet tamong. Nyan inong geubi keulebihan lé Allah Taala. Luar biasa kalian sebenarnya perempuan kalau mau kalian menjaga. Trok watée seumayang, seumayang. Trok watée puasa, puasa. Hana tu'oh seumayang, tinggai meurunoe. Hana tu'oh puasa, tinggai meurunoe. Kemudian taat bak lakoe. Taat bak lakoe nyan kiban teungku, seulama lakoe hana diperintahkan kepada yang diharamkan oleh Allah. Peubuet ju. Lakoe tanyoe umpama woe teungoh malam, hawa kupi sakét ulée, peugah kupi. Keuneuk lakoe tanyoe deuk that lôn malam nyoe, bokom ju mi saboh. Lagée nyan, seulama lakoe hana diperintahkan kepada yang diharamkan oleh Allah. Tapi meunyoe ka mulai lakoe diyue bak buet nyang hana gét, atau geutam bak buet nyang wajéb, nyan hana wajéb bagi ureuëng inong taat bak lakoe. Hana wajéb patéh maksud jih. Keunyoe, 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 keunyoe. Itanyoe takeuneuk jak majelis taklim. Itu kan ada majelis taklim Gampông Krueng Meriam itu kan. Ini kan baliho daripada anggota majelis taklim ya nah. Nyan baliho nyang blah deh anggota majelis taklim. Yo, alhamdulillah, berarti na majelis taklim tanyoe inoe. Nyoe pak keuchik yo. Oh, tuha. Aneuk muda i luwa tau. Keunyoe. Itanyoe takeuneuk jak majlis taklim jak meurunoe fardhu ain. Jak meurunoe seumayang. Takheun bak lakoe tanyoe, "Bang, lôn keuneuk jak majlis taklim." Kheun lé lakoe tanyoe, "Bék kajak. Han jeuet jak." Watée hana tajak, hana geupeurunoe cit tanyoe. Tapi meunyoe geupeurunoe, bék jak. Nyoe watée hana tajak, hana geupeurunoe tanyoe. Nyang kiban teungku, leupah geuteubiet, teubiet tanyoe, nyan hana desya tanyoe. Tapi bék lawan. Nyan nyang pantang. Itanyoe kadang-kadang silap, inoe keu silap tanyoe. Bai peugah lakoe, "Bék kajak majlis taklim." Kapike paih that teungku ah. Bék kajak. Nyan cara tanyoe bék desya kiban majlis taklim beudateumé, angguk untông, gét bang. Leupah gobnyan teubiet, beurangkat tanyoe, hana desya. Tapi bék lawan. Bék kajak, lakoe geulanteue tak. Tajak majlis taklim han jeuet geupeurunoe tanyoe tan kiban meujahanam dak tanyoe. Anyoe kon bak talawan, kon bak nyang tajak majlis taklim nyan desya, peucit bak talawan lakoe nyan desya. Patéh bék, lawan bék. Meunyoe geutam bak buet nyang wajéb. Sama lagée contoh lakoe, tapi hana paih nyan contoh. Contoh-contoh laén dong tu. Laén dak contoh nyan. Nyan jeuet seb lôn dong nyang turi contoh ha. Dah. Kalau seandainya lakoe tanyoe geutam bak amal sunnah, nyang kiban teungku, meunyoe bak amal sunnah geutam, inong bék peubuet amal sunnah, seutôt lakoe. Contoh, lakoe tanyoe keureuja kueh meuh di Geumpang. Kueh meuh. Di Geumpang jak meurayak, jak meurayak. Dah. Sigoe minggu sigoe geutron. Sigoe minggu sigoe. Uroe Minggu geutron. Uroe Jumaat mantong idéh gobnyan. Supaya bék keunong seumayang Jumaat. Dia hana geutron ju uroe Jumaat. Uroe Minggu geutron. Malam Senin lakoe inoe. Reuncana uroe Selasa balek. Itanyoe ngon anggota majlis taklim ka tamupakat, uroe Senin nyan puasa, tanyoe puasa sunat. Takheun bak lakoe, "Bang, ilôn singoh beungoh reuncana lôn puasa." Kheun lé lakoe tanyoe, "Trok até kah?" "Ma pakon?" "Nyoe ilôn uroe Selasa kubalek, uroe nyoe kuwoe, kah ka puasa ma uroe Senin, ma ilôn kiban." Dak jeuet meunyoe ka tanyong bak lôn bék ka puasa. Kamoe ka lheueh janji bang puasa, pokok meunyoe bak lôn bék. Geupeugah lé lakoe bék takarat puasa, bukan cuman tidak sah, bahkan berdosa seorang istri berpuasa ketika itu. Lagée nyan. Dah ya? Woe bak sot lom. Bak sot. Watée ka geupeumanoe tanyoe ngon watée ka deuh inoe nyoe itqum minan nar, talakée balek lam nuraka bak malaikat. "Malaikat, peubalek lôn lam nuraka, malaikat." Kheun lé malaikat watée nyan, "Hanjeuet. Awai ka lakée teubiet, nyoe ka lakée balek. Nyek-nyek dak ka? Tamong ju." "Malée lôn, malaikat." "Pakon malée?" Takheun. "Oh, lé lôn." Oh, nyan peukara nyang mudah. Ayo masuk. Lagée nyan tamong, kemudian geumé bak mon Kal Kausar nyang awai bunoe, kemudian lé nyan geupeumanoe, lunturlah tulisan itqum minan nar yang ada di dahi kita ketika itu. Ah, meunan tamong keu dalam syeuruga, duek keu inan. Lam syeuruga. Lam syeuruga mangat ka. Ma teungku lah teungku tamong teungku gohlom. Nabi kheun mangat. Mangat lam syeuruga. Meunan dong syeuruga. Ma la ainun ra'at wa la uzunun sami'at wa la khatara ala qalbi basyar. Sesuatu yang hantom pernah ikalon lé mata, hantom pernah ideungoe lé geulinyueng, hantom pernah terlintas di hati dan pikiran kita manusia. Itulah surga. Ha, dah. Balik kita ke persoalan dasar, tanyoe nyoe kakak ibu tuan ban bandum ka. Jadi yang hak jok syafaat singoh di akhirat itu Nabi Muhammad. Jadi meunan lam nuraka geujok syafaat lé Nabi. Namun geukheun lé Nabi tanyoe ada tiga golongan dari umat lôn yang hana meuteumé syafaat dari ulôn. Bahkan ketika sampai kita di neraka Allah, Nabi ketika itu tak ingat kepada kita dengan izin Allah. Yang pertama, nyoe mangat bagah habéh lé boh tawoe ju. Pertama. Yang pertama, ureuëng nyang hana meurumpok ngon baginda Nabi singoh di akhirat, yaitu seorang anak yang durhaka kepada kedua orang tuanya. Ya. Sidroe aneuk nyang teumeureuka bak mak ngon ayah. Belum sempat dia meminta maaf, ternyata Allah mengambil kembali orang tuanya, atau Allah mengambil kembali dirinya untuk pulang kepada Allah. Maka aneuk nyang hana meuteumé lakée amphon bak mak ngon ayah, ureuëng nyoe han akan meurumpok ngon Nabi singoh di akhirat. Maka nyoe abang-abang, adék-adék lôn tuan ban bandum. Cinta pertama kita di dunia itu adalah orang tua kita. Bék sampai watée ka tameukawen tapeudua ureuëng chik tanyoe. Kon han jeuet sayang keu inong, tapi bék tapeuweueh até mak ngon ayah tanyoe. Padit ramé tanyoe lakoe bak tapeutimang inong, kadang-kadang jeuet paké tanyoe ngon mak tanyoe. Betapa banyak tanyoe kadang-kadang bak tapeusiblah inong jeuet meuhop tanyoe ngon mak tanyoe. Dubna ramé tanyoe kakak, abang, terutama tanyoe nyang agam, bak tapeusiblah beulanja inong tuwoe tanyoe keu beulanja mak ngon ayah tanyoe. Mak ngon ayah tanyoe nyoe, abang, keuwajiban tanyoe jok beulanja. Ji keu nyoe ji. Mak tuan ngon ayah tuan na keuwajiban meulintée jok beulanja? Han. Nyoe ibu-ibu lakée meuáh malam nyoe, lakée kon lôn peupaké awak nyoe, kon nyoe keu nyoe huköm malam nyoe. Mak awak nyoe ngon ayah awak nyoe kon keuwajiban kamoe jok beulanja. Nyang pertama mesti pegang dulu. Keuwajiban kamoe sidroe lakoe awak nyoe jok beulanja awak nyoe dan jok beulanja mak ngon ayah kamoe. Man mak kamoe teungku soe jok beulanja? Mak awak nyoe nyang jok beulanja aneuk gobnyan nyang agam. Man meunyoe hana aneuk agam teungku kiban, inoe keuh meunyoe hana aneuk agam tanyoe meulintée beuna utak. Nyoe kon keuwajiban, bak lakée meuáh. Kon keuwajiban. Tanyoe meunyoe tajok keu mak tanyoe bék tuwoe cit keu tuan tanyoe, walaupun kon keuwajiban, supaya adil kehidupan ini. Mai lôn peue kujok keu mak tuan lôn teungku, na tom ipeurayeuk lôn teungku, na tom yak cicing ék idong lôn, na tom yak sampôh-sampôh luka bak lôn teungku. Tapi nyoe mak tuan tanyoe nyoe memang hana hubungan ngon tanyoe, tapi dia yang merawat istri kita sekarang. Inong tanyoe jeuet keu lagak sampoe rayeuk nyan tak terlepas daripada reuôh dan ie mata mak tuan ngon ayah tuan tanyoe peurayeuk. Anak yang sangat dia sayangi dan dia cintai, rela mereka lepaskan untuk menjadi istri kita di kemudian hari. Kon tanyoe peurayeuk inong tanyoe, bang. Nyang peurayeuk inong tanyoe nyan mak tuan tanyoe ngon ayah tuan. I tanyoe watée ka rayeuk awak galak tanyoe keu jih. Ka na umu 18, ka na umu 20 thon, inan keuh tameukawen ngon inong tanyoe. Dari umu 20 sampoe ban lahé dilée, soe nyang tukang peurayeuk? Maka setidaknya kita sebagai menantu, meunyoe na kemudahan, beulanja mak ngon ayah satu kewajiban, kemudian beulanja mak tuan satu keharusan. Supaya adé. Dan inong-inong lagée nyan cit, Ibu. Bék tuwoe kadang sigogok, kadang kamoe lakoe tuwoe, kadang kamoe jok beulanja mak kamoe. Awak nyoe peuingat. Mangat dari awak teungku, tapeuingat mak jok beulanja mak, mak kamoe hana geujok. Iji kon meunan, geuh nyoe. Kalau seandainya istri suami kita lupa kepada kedua orang tuanya, maka tergolong ia kepada anak yang durhaka bak mak ngon ayah. Meunyoe aneuk nyang teumeureuka bak mak ngon ayah, hana meurumpok ngon Nabi singoh di akhirat. Ketika tak bertemu dengan Nabi, amalan hana sép, lakoe tanyoe tamong lam nuraka. Di ketika lakoe tanyoe tamong lam nuraka, syuruga tanyoe inong yub tapak lakoe, ngon-ngon syuruga tanyoe imé lam nuraka. Mai tanyoe ho. Kon payah taseutôt tapak nyan ilée. Nyoe tapeuingat keu mak nyan supaya seulamat tanyoe cit. Supaya seulamat tanyoe. Bang, na bang kirém-kirém beulanja bak mak di Meulaboh, bang? Umak hana péng. Buleuen likot hana cit, ikeu lé lakoe tanyoe, "Bang, nyoe ho na péng bak lôn 200, bang. Nyoe nyang na kusimpan-simpan. Bang kirém bak mak biu." Sayang tanyoe lé pakiban mak ngon ayah idéh. Ma meunyoe mak ngon ayah inoe cit ka urusan tanyoe inoe, mak nyang idéh. Nyoe meunyoe tem awak nyoe lagée nyoe sayang kamoe keu awak nyoe luar biasa ya. Nyoe kadang-kadang kamoe agam jok beulanja mak ngon ayah payah kamoe musom-musom. Meunyoe hana, ihah babah nini pelet. Ya kan? Jangan pernah kalian mencoba menghalangi kami jok beulanja mak kamoe. Tak akan pernah bisa kalian halangi. Ingat itu baik-baik. Kami sadar itu kewajiban kami. Hana seucara deuh, seucara musöm kamoe jok. Bila kalian ingin suami kalian jujur dengan kalian, nyoe adék ingat, meunyoe lakoe keuneuk jujur ngon tanyoe adék, ibu, jangan halangi kami memberikan belanja kepada orang tua kami. Itu. Kalau tidak, pasti kami membohongi kalian. Hana pat tam. Ai nyoe ibu-ibu peugah bak lakoe. Bék peulawan bak mak. Pakat woe lakoe sigoe-goe. Ha, lagée nyan. Kat woe lakoe sigoe-goe meulaboh jak saweue mak. Bék watée ka maté tawoe. Nyoe ka saboh-saboh teuk nafah ka meuninggai baru tawoe telepon-telepon lé adék, "Bang, pak bang jinoe, bang inoe di gampông takheun bang woe bang mak hana lé." Keu lé adék tu. Itanyoe teutelepon, "Dek, malam nyoe bang woe hana lé moto, beungoh singoh bang woe." Bék ka peukubu ilée mak, ka preh bang woe. Nyoe kon buet meuinan nyan buet nyoe. Dak tawoe tanyoe watée nyan. Meurumpok ngon mak, na udeb lom mak teuh. Nyoe jeuet keu bleuem cit nyoe lam gampông kakak. Hantom tawoe watée meuninggai sigoe tawoe nyan tatam peukubu lom sigohlom trok tanyoe. Kon meuinan nyan nyoe. Bukankah orang yang telah meninggal dunia itu sedang ditunggu oleh tempat pengistirahataannya? Bagi sidroe aneuk yang cerdik sebenarnya, yang sayang kepada orang tuanya, nyoe beungoh nyoe bang woe deh ngon kakak kah. Kadang hana iwoe kak kah, kak kah ka ilap-lap sigoe-goe. Cuman proses peukubu mak dek kah lanjut laju. Ka preh bang sarang woe mantong, nyoe aneuk nyang lagak. Ka preh sarang jak mantong, untuk meunyoe meurumpok bang ngon mak alhamdulillah, nyoe teukeudi hana teuk bang jak bak kubu mak. Nyoe aneuk nyang timang sayang keu ureueng chik. Lagée nyan jih. Nah, ya, maka jak saweue mak ngon ayah nyoe bék watée ka meuninggai, pajan cit watée sehat. Sigoe-goe woe, meunyoe tanyoe na dari Meulaboh inoe. Kadang tanyoe na nyang dari, meunyoe dari Pameue ka toe jinoe. Oh nan, lheueh rot toe hom pokok inan. Tanyoe dari Aceh Timu, sigoe-goe woe watée uroe raya, han sibuleuen sigoe, 2 buleuen, han 2 buleuen, sithon sigoe. Pakak inong tanyoe woe, hana péng teungku, Honda tagantoe na péng tajak saweue mak pat hana péng cit. Kenapa sulet that tanyoe? Peue cit sulet that? Ilôn teungku cit hana péng keureuja pih tan teungku. Oh hana bisa tawoe sidroe, tawoe bandum tawoe sidroe. Tajak saweue mak tanyoe, saweue yah tanyoe. Cari keridhaan mereka. Ridhanya seorang orang tua, pintu surga terbuka untuk kalian. Lagée nyan. Tak ibu-ibu, yue lakoe tanyoe woe kalon mak. Pakon, ketika lakoe tanyoe meuteumé ridha daripada ureueng chik, maka lakoe tanyoe asoe syeuruga. Meunyoe lakoe asoe syeuruga, tanyoe lam nuraka, tak dia biarkan kita berlama-lama di neraka nanti di akhirat. Mereka pasti akan mencari kita. Kamoe nyoe dari donya trok akhirat hanjeuet reunggang jih ngon awak nyoe. Yue lakoe sigoe-goe woe kalon mak. Meunyoe han tawoe tanyoe tayue woe lakoe. Lagée nyan jih. Bék sampoe watée ka meuninggai tawoe bang. Ulôn toe-toe inoe meukawen teungku, toe-toe inoe teungku. Inan peue nan jih? Tangse. Ilôn nyang pat i Tangse teungku, lôn meukawen Krueng Meriam teungku. Inoe lôn meukawen teungku, nyang kiban teungku rak tiep uroe lôn woe teungku bak rumoh mak lôn. Nyang kiban teungku leubeh gét. Cuman watée tasigoe-goe tapajoh bakso ngon inong tanyoe. Sigoe-goe tapajoh seblak ngon inong tanyoe ngon aneuk tanyoe, bék tuwoe tabungkôh keu yah tanyoe keu mak tanyoe saboh. Watée teungoh sehat nyoe keu tajok, bék watée ka saboh-saboh teuk nafah di rumoh sakét. Nyoe biasa tanyoe aneuk nyoe kon, watée ka rab meuninggai yah inan tapeutaba. Lagée nyan yah rumoh sakét. Peue yah, bakso yah, boh apel, boh anggur. Ka han ék geuuet lé lé ureueng tuha nyan inan tapeutaba. Untông hana teuok yah nyoe ka uet ikah. Iji teungoh sehat nyoe jok. Teungoh tapajoh bakso mangat tak rasai. Beuteuingat tanyoe. Yah tanyoe, mak tanyoe dilée, saboh kueh geupasoe lam punca ija geupuwoe keu tanyoe deh. Han teuuet geupajoh. Dak jeuet tanyoe 10 goe tauet sigoe beuteuingat keu mak tanyoe. Peugah bak awak bakso, "Bang, bungkôh saboh keu mak lôn." Bakso gajah pun. Ngai gulé-gulé ngon ayah lôn tu. Oh, meunyoe lagée nyan teungku, teuk beungéh inong lôn teungku, yue bungkôh mak keu mak jih saboh. Saboh tu bang, ka tincu abah ai. Gét nyan yue. Teungoh lagée nyoe tajok. Gét nyan. Udah peuseunang até ureuëng tuha meunyoe ka meunek ka tuha hana lé. Makanya seorang anak yang durhaka kepada kedua orang tuanya, nanti di akhirat mereka tak akan bertemu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na'udzubillahi min dzalik. Teungku, ilôn Teungku dilée pernah kupeusakét até mak lôn Teungku. Pernah lôn peuweueh até yah lôn Teungku. Gohlom seumpat lôn lakée amphon Teungku, teunyata yah lôn ka geuwoe bak Allah ngon mak lôn Teungku. Jinoe barô lôn teupeue Teungku meunyoe mantong desya ngon mak ngon ayah. Nyoe hana teungoh meurumpok ngon Nabi. Kiban cara Teungku beumeuteumé lôn ampunan mak ngon ayah lôn keutika ayah lôn jinoe ka hana lé? Ah, lagée nyoe kakak ibu tuan ban bandum, terutama tanyoe nyang agam. Ada tiga cara untuk agar kita mendapat ampunan dari mak ngon ayah tanyoe nyang ka hana lé. Nyan insya Allah meunyoe tatem peubuet meuteumé ampunan mak ngon ayah tanyoe. Yang pertama, mau berdoa dan beristighfar untuk keduanya. Dan pertama, tatem meudoa bak Allah Taala dan istighfar. Meunyoe bisa jak bak kubu jeuet cit. Ulôn hana lôn jak bak kubu Teungku, dari rumoh hana masalah cit. Doa. Peuampon desya mak lôn, peuampon desya ayah lôn. Peuampon desya lakoe lôn, peuampon desya meuleuntée lôn, peuampon desya aneuëk-aneuëk lôn, peuampon desya tuan inong ngon tuan agam lôn. Oke, ampon. Lheueh nyan Teungku istighfar. Cara istighfarnya bagaimana? Astaghfirullahalazim liwalidayya wa atubu ilaih. Meunyoe tanyoe meujamaah Teungku, nastaghfirullahalazim liwalidaina wa natubu ilaih. Lagée nyan. Dah. Itu cara lakée amphon. Yang kedua, mau memperbaiki diri dalam beribadah. Meunyoe nangka nyoe tanyoe hana seumayang, nyoe mulai taseumayang. Meunyoe nangka nyoe tanyoe ka taseumayang, mari kita perbaiki solat kita. Seumayang. Nyoe adik-adik lôn tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Taala, adik-adik nyang gadih-gadih, kakak-kakak lôn tuan ban bandum, jangan kalian bikin hidup ini lelah di hari tua kita. Sebab meunoe kak ya. Seumayang nyang ka tatinggai jinoe, meunyoe singoh ka tuha tataubat, wajéb taqadha lom seumayang nyan. Wajéb qadha. Hanjeuet han. Nyoe Teungku lôn mantong muda jinoe Teungku, meunyoe teukeudi lôn seumayang, lôn seumayang jinoe sigoe-goe na, sigoe-goe tan Teungku. Suboh na, meugreb han, isya na, suboh tan. Nyang kiban lagée nyan Teungku, lôn pike daripada sigoe-goe na, sigoe-goe tan, leubeh gét tan ju. Ka teuntée that, hana tapayang-payang Tuhan. Kon meunan. Ibadah solat ini ibadah mustaqillah, ibadah yang terasing. Pahala seumayang leuhô beda ngon seumayang asar. Glah seumayang asar gohlom teuntée glah seumayang meugreb. Iji beda-beda iji. Maka bina keumampuan peubuet seumayang. Adek-adek nyang muda-muda dek, seurayeuk apapun desya nyang teungoh tapeubuet, sebesar apapun kesalahan yang sedang kita lakukan, dosa nyang teungoh tapeubuet jinoe adek-adek lôn nyang inong dek, seumayang bék tinggai. Nyoe meuulang-ulang lôn sampaikan. Pat mantong lôn dakwah teutap seumayang. Bék tinggai. Lôn singoh lôn qadha mantong Teungku, ha ék taqadha. Jangan kalian pikir nanti ketika umu 50 thon tataubat bak Allah Taala. Tamoe bak musalla. Basah ie mata tanyoe, basah sajadah ngon ie mata tanyoe. Jeuet cupat sajadah ngon ie mata. Seumayang gohlom taqadha. Na glah seumayang nyang tinggai nyan? Han, wajéb taqadha mantong. Itu daripada pendapat mazhab Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu anhu. Oh, singoh Teungku kon, watée ka umu 50 singoh, lôn qadha meugreb, seumayang meugreb, lôn qadha meugreb, seumayang isya, lôn qadha isya, seumayang leuhô, lôn qadha leuhô, berarti saboh lôn seumayang, saboh lôn qadha Teungku. Meunyoe taqadha umu 50 thon, bang, seumayang singoh siuroe, limong uroe, siuroe limong boh watée. Ingat nyan, butuh waktu 35 tahun baru selesai solat kita nantinya. Dari umu 15 sampai 50, 35 thon tatinggai seumayang. Untuk taqadha, beuna watée tanyoe 35 thon. Makna jih peue? Beuwajéb na umu tanyoe 85 thon. Ma ék trok umu tanyoe 85 thon? Bukankah tanyoe umat Nabi Muhammad nyoe seutôt umat-umat, seutôt umu Nabi tanyoe? Umu Baginda Rasul 63 thon, nyan umu nyang ghalib, kakak. Umat Nabi Muhammad nyoe dak meuninggai leubeh daripada 63 hana padit. Adak kureueng pih hana padit. Kebiasaannya mendekati daripada usia Baginda Nabi, inan maté tanyoe. Ma meunyoe teukeudi takada umu 50, padit boh watée tateumé kada seumayang? Meunyoe meuninggai umu 63 thon taseutôt Nabi. Nyoe malam nyoe na nyang umu tanyoe nyoe 50 thon, padit thon teuk? Kon 13 thon teuk udeb tanyoe taseutôt umu Nabi. Na nyang 60 malam nyoe, kon 3 thon teuk ah. Hana trok lé sigoe kantô bupati maté tanyoe. Meunyoe na umu tanyoe malam nyoe, 62 thon 11 buleuen 29 uroe. Kon singoh beungoh maté. Pajan takada seumayang? Maka bagi adék-adék lôn tuan ban bandum, kalau bisa, solat kita, Dek. Jangan kalian tinggalkan solat. Cuman kalau untuk beumangat tanyoe seumayang kiban Teungku, supaya mangat até tanyoe seumayang, mangat nyoe mangat jih. Nyang kiban Teungku, untuk beumangat até tanyoe seumayang, kakak, salah satunya daripada beberapa hal yang hana lôn tuan sampaikan malam nyoe, salah satunya beumangat até tanyoe lam seumayang, bék karu lam rumoh tangga. Sabab nyoe, sidroe lakoe lheueh mupaki ngon inong, sidroe inong lheueh teumeunak ngon lakoe, nyan dak taseumayang that hana mangat até tanyoe. Lam takbiratul ihram nyan seuharusnya kasa ta'rat ta'yid, tapi kon nyan itamong. Jih. Allah. Nini pelet deh. Allah. Lakoe tanyoe deuh inan teungoh ilap. Hai tem tamong kasa ta'rat ta'yid, hana mangat. Adak lam meunasah, lam meuseujid taduek teutap hana mangat. Pakon? Batin kita terguncang. Jadi cara jih kiban Teungku, beuaman lam rumoh tangga. Supaya aman lam rumoh tangga, kiban Teungku, tamita ilée, pakon jeuet karu lam rumoh tangga, peue penyebab karu lam rumoh tangga. Nyan tamita. Kebiasaannya karu lam rumoh tangga nyoe abang na dua macam jih. Nyoe dari beberapa hal yang memang na cit nyang laén, tapi nyang paléng rayeuk dua. Nyoe biasa bungong karu lam rumoh tangga. Nyang pertama, bungong karu lam rumoh tangga nyan kakak ibu karena kureueng beulanja. Nyan biasa nyan. Inong peureulée péng 100, nyang na péng 30, tinju babah hai. Jinoe lagée nyoe. Inong toh nyang ék tanggong meunyoe beulanja lam rumoh tangga tan? Hana rasa lôn. Syukur-syukur inong tanyoe meunyoe tajok 50 keubutuhan 100 umpama mantong itu. Ya kan? Syukur-syukur nyan. Mantong ék geuteun. Jinoe breuh tan. Tanyoe ék, inong keuneuk magun tan peue geupeuduek. Watée ipeugah bak tanyoe, watée ipeugah bak tanyoe, "Bang, breuh hana, ka mutang lé." Na mangat asoe inong nyoe. Inong toh nyang ék teun. Jajan aneuk sikula tan, dumpeue tan. Hai teun. Adak bidadari tron keunoe u bumoe jeuet keu inong tanyoe, meunyoe model nyoe tanyoe, iék balek u langét. Tinggai tanyoe. Hai teun. Maka jangan kalian tuntut istri kalian itu berlaku baik bila kita suami tak bisa baik. Begitu. Mita beulanja, jok beulanja keu inong. Mita. Ma pat kumita Teungku, ma pat kuteupeue. Na inoe gampông lôn. Ceumatok jak u blang. Hanjak meuindang tadi. Hana kutu'oh meuindang Teungku. Dua uroe hana tu'oh meuindang. Lé nyan lanca tanyoe ngon awak peugét indang. Awak meuindang tadi. Kamoe ka tuha peue kamoe indang Teungku. Dang-dang diindang lé awak nyan, taindang tanyoe ilée. Ilôn na keureuja i lampôh jinoe Teungku. Gét! Pokok jih beulanja beuna. Dan nyoe adék-adék nyang muda-muda lagée nyan cit deh, awak nyoe bék lalée peuék layang. Yue meuh ék ju. Walaupun awak nyoe toe ngon geumpang inoe leumeuh, hana mandum raseuki tanyoe nyang na inoe toe ngon geumpang mandum bak meuh. Hana. Bék awak nyoe pike, "Ilah na susah Teungku meukawen Teungku, na susah meukawen Teungku. Kujak meuindang keunan Teungku, meuteumé raseuki." Hana mandum tanyoe nyang na inoe raseuki tanyoe bak meuh. Meuh nyoe ka awai cit iteubiet Aceh Selatan ideh. Di gampông lôn ideh. Peue mandum aneuk muda ideh iteumé meuh? Han, mantong cit payek-payek trok jinoe gohlom meukawen. Tan meuh. Jadi kiban cit Teungku, ujoe jak meuindang. Hana meuteumé Teungku, jak lom. Hana meuteumé Teungku, jak lom. Hana meuteumé Teungku, jak lom. Ka sithon leubeh kumeuindang, batée teubiet Teungku kon meuh. Peugét paspor beurangkat Malaysia. Na peue payek-payek inoe. Nyoe yum meuh 7 juta si manyam. Inoe biasa jih kalau tameukawen kakak ibu meunyoe ngon aneuk gadih padit manyam biasa jih lamé. 10. 15. 15. 15 kali 7. 20 juta. 25 juta. Mita-mita buet awak. 105 juta beuna péng keu meuh mantong meunyoe 15 manyam. Tamah peunuwoe. Tamah khanuri biôk 150 juta beuna péng. Man sibuleuen sithon ék tateumé 150 juta? Sithon ék tateumé? Mubulée tumét tanyoe hana teumé. Peulom lalée peuék layang. Ié, ka ék, ka ék. Nyan hana aju, cit hana aju. Hana peulumpo. Kon han jeuet awak nyoe meu'en layang. Jih peusiap. Ka ibu-ibu lom bisa dak jeuet kon beusayang tanyoe keu aneuk muda tanyoe di gampông inoe. Memang meuhai that jeulamé. Peutrôn di uteuk. Ilôn kon kupeuék proposal keu lôn. Sayang lôn keu aneuk miet nyoe. Jeuet keuneuk meukawen na, tapi péng han sép, tapeusép-peusép tanyoe. Meunyoe na aneuk muda tanyoe, trok bak aneuk tanyoe. Padit jeulamé, tanyong padit jeulamé, padit ék kah? Nyang na 5 manyam, daboh ju. Geuh nyan tong, nanti peue jeuet cit. Hana rhot martabat tanyoe meunyoe murah jeulamé aneuk tanyoe kakak. Bahkan ini sangat disayangi oleh baginda Rasul. Tulông hamba-hamba laén nyang weueh tanyoe. Nyang minyeuk Honda meurobée sigoe pasoe, trok até awak nyan. Ju. Teukeudi awak nyoe peuteun that aneuk gadih awak nyoe singoh jeulamé manyang, kamoe hana péng, meuputa arah kamoe singoh. Kamoe nyang na meuh 5 manyam, awak nyoe 15 manyam, han sép péng, puta kamoe. Kon gadih lé, janda ju. Ma meunyoe ka janda iteumé aneuk muda lakoe ma nyang gadih-gadih nyoe kiban keu untông. Kon maté plat tanyoe singoh. Soe lom. Bék awak nyoe pike kamoe aneuk muda meunyoe ka meukawen ngon janda 2 buleuen kamoe taleuek, han. Ramé aneuk muda nyang meukawen ngon janda. Tapi dia kekal hidup bersamanya cre maté. Ramé. Na nyang aneuk muda meukawen dua droe aneuk, meutamah ngon aneuk jih lom lé, ka limong. Kuan lé aneuk bak makam limong iduek. Ramé. Kai nyoe beugét-gét, bék manyang-manyang that. Ilôn pakon lôn peugah lagée nyoe, kon kupeuék proposal keu lôn, lôn ka lheueh kumeukawen. Lôn aneuk lôn bandua inong, ka lheueh kumupakat ngon inong lôn. Lôn inong bandua. Meunyoe jeuet keu raseuki aneuk tanyoe rayeuk singoh jih na ureuëng teuka jeulamé lôn peugét. Hanjeuet ureuëng laén. Kunak tanyong bak linto singoh padit na péng. Padit na meuh ka peusiap, 3 manyam ka jeuet nyan. Ayat. Malée tanyoe teungku, malée tanyoe teungku. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ureuëng paleng mulia lam peurmukaan bumoe nyoe. Ureuëng paleng mulia lam peurmukaan bumoe nyoe, kakak. Tapi peue jeulamé aneuk geuh nyang satu-satunya Fatimah ketika menikah dengan Saidina Ali? Dirham, kot, dinar, bukan emas dan perak, tapi peue cit sebatas baju perang. Nyoe lagée nyan murah that yum aneuk tanyoe teungku. Hana soe ék boh yum aneuk tanyoe, jeulamé nyan kon yum. Jeulamé nyan syarat sah nikah. Di kota-kota itu seperangkat alat sholat, selesai. Aku timar nikahnya dengan mahar seperangkat alat sholat, selesai. Itanyoe inoe 15 manyam ideungoe lewat Jakarta meuhab darah. Akai baroe nyoe na lôn beurangkat u Jakarta pidato ideh, kupeugah bak awak-awak ideh, aneuk-aneuk muda tanyoe nyang na ideh, awak nyoe meunyoe keuneuk meukawen bék lé woe u gampông. Tui inoe ju. Seperangkat alat sholat, woe. Na le that abéh péng. Tapi nyang ka jijanji di gampông teungku lakée kureueng. Ureuëng inong nyang paleng gét nakeuh ureuëng inong nyang paleng miet Ilamé, meunyoe göt 15, ijih 7. Gét inoe. Gét watak inoe lagèe nyan. Agam nyang paleng gét, agam nyang paleng le jok jeulamé. Balek jih. Jangan pura-pura tulo kalian. Nah, deungoe beugét tau. Padit jeulamé, Dek? Biasa di gampông lôn 15, Bang. Lôn 7. Ha, inoe. Jeuet cok keu bijèh. Nah, nyang laén nyan jeuet cit. Tapi nyoe lapang biôh. Padit jeulamé, Dek? 7, Bang. 20, Bang, ék. Nyoe agam. Padit jeulamé, Dek? 5. 2,5 jeuet, anco agam. Anco. Jadi agama ingin mendidik rasa berkasih sayang seorang perempuan sayang kepada seorang laki-laki, jangan beratkan pada mahar. Sidroe agam sayang keu inong, gobnyan nyang tukang kandong aneuk tanyoe, tukang peurayeuk aneuk tanyoe, tukang jaga teumpat éh tanyoe, tukang peugleh rumoh tanyoe. Ketika ada lebih, berikan mereka perhiasan. Lagèe nyan. Inong sayang keu agam, bèk meuadat jeulamé. Agam sayang bak inong, berikan mereka perhiasan. Maka jih tanyoe agam nyoe kakak, abang-abang, terutama yang abang-abang, jangan pelit dengan keluarga. Dan ibu-ibu mesti sadar, supaya mangat até tanyoe lam keluarga, mangat até lam ibadah, mesti sadar kalian. Kamoe nyoe wajéb mita raseuki, tapi hana wajéb meuteumé. Kita biasa terjebak di sini, sampai sekarang terjebak inoe. Kerja keras akan membuat kita mudah raseuki di masa yang akan datang. Sebenarnya aturannya bukan begitu. Tanyoe wajéb usaha, tapi hana wajéb meuteumé. Meuteumé ngon hana meuteumé nyoe hak prerogatif daripada Allah. Kon kareuna yakin lakoe tanyoe keureuja le meuteumé raseuki. Kon kareuna iduek-duek lakoe tanyoe hana meuraseuki. Ramé lakoe-lakoe gob nyang duek bak warong tapi raseuki tamong. Ngon telepon toh meu'en. "Bang, nyoe na moto, Bang, na moto itanyong keunoe, Bang. Boleh padit-padit bancok, Bang. Oh, nyoe Innova, Bang. Pat 219, Bang. Padit ipoh yum?" "Ipoh yum, Bang, kon 280, Bang, 280. Ka lakèe 250 ka, cok ju." Telepon sigoe teuk, "260 nyang jeuet, Bang, bungkôh." Na siat telepon ngon laén lom. "Na Innova saboh 2015, Bang, 2019. Ka peuleueh 300 dong." Woe-woe pangkai dong. Lhèe pangkai 26. Paih na ureueng teuka. "Na, ka na, Bang, pat moto dak kalon?" "Jeuet, dak kalon ju bak sijih, si inan moto. Péng ka kirém keunoe, moto ka cok inan." Péng itamong lam rekening, teuh ijok kupi, moto ijok gob. 30 juta. Itanyoe, ulèe uyueb gaki wateuh. Ulèe uyueb gaki wateuh, 40 ribèe. Ha kan? Kon kareuna yakin meukeureuja. Dan bukon kareuna beu-o keureuja han geutem keureuja hana meuraseuki. Raseuki nyoe hak prerogatif daripada Allah. Maka ketika kami bekerja tak dapat rezeki, kalian marah kepada kami. Awak nyoe beungèh keu kamoe. Itu sama artinya sebenarnya kalian marah kepada pencipta kalian sendiri, yaitu Allah Azza wa Jalla. Maka hana peue beungèh, teurimong mantong peue nyang kamoe jok. Kamoe jok 100 siuroe beulanja, alhamdulillah, inong. 50, alhamdulillah, ubit biôh, alhamdulillah. 3 minggu hana jok-jok, innalillah lagèe nyan. Mati. Jih lagèe nyan. Ha, kemudian tanyoe agam lagèe nyan cit, meunyoe na raseuki, bèk kriet ngon inong. Nyoe le tanyoe peuteun-peuteun péng untuk inong, untuk keluarga. Ndak boleh kayak gitu. Betapa banyak kita dermawan di luar sana dengan teman-teman kita, namun kepada keluarga kita pelit. Salah kaprahnya kita di sini. Nyoe ingat, bang, taduek ngon tanyoe bayeue, rukok ngon tanyoe tukang bloe, kadang-kadang teubiet keudeh u Beureunon sigoe-goe, bajèe-bajèe ngon tanyoe tukang bloe. Ketika istri meminta uang, biôk tincu babah tanyoe walaupun tajok ju lé nyan. Ndak boleh kayak gini. Ladang amal kita bukan pada teman, ladang amal kita itu di keluarga kita. Bukan tak boleh kalian dermawan kepada teman kalian. Ingat ni baik-baik. Kon hanjeuet tanyoe tapeutimang ngon, tapi inong bèk tapeutuwoe. Watèe sakét tanyoe, bang, kon ngon tanyoe nyang kumiet tanyoe. Yakinlah kalian itu. Nyoe nyang kumiet, nyoe, nyoe. Wajah-wajah penuh penderitaan. Inilah mereka yang setia. Nyang ék meujaga malam tang toh sakét ipicét. Jak jak mita ubat, ngon tanyoe mungkin seulamat nyoe sakét sigoe dua goe teuma jak saweue. Imè saka sikilo. Nyan pi jieb kupi trok 15 goe, habéh saka keu jih lom. Maka nyoe meusti taingat biôh keunoe. Bukon han jeuet dermawan bak ngon, boleh. Membantu teman wajar, tapi bèk sampai keluarga kita terlantarkan. Meunyoe na péng jok, "Bang, lôn peureulèe péng 200, na péng lam dompet dua seungoh," tulak ju. Mangat bagaih amal. Kasih kan sama-sama. Dai. Awai beuralé inong tanyoe, bang. Nyoe reuncana meujak khanuri rumoh gob, ha, gobnyan jih imè ija andok keunoe, ija luwah nyan, bang, nyang yum 120 na péng, bang, biôh, bang. Barô 200, uroe nyoe 120 mai kah. Nyoe nyang na péng nyoe 100, jeuet. Jok 100. Asai ka na tong jok. Nyoe meunyoe na péng tanyoe 4 juta malam nyoe, bang. Nyoe na péng tanyoe 4 juta malam nyoe. Kakak teungab tong ilèe teungoh kupeuaman awak nyoe ilèe. Nyoe na péng tanyoe 4 juta malam nyoe, 1 juta nyoe peuet boh amalan, peuet boh nyoe, 4 juta nyoe tapeuduek bak peuet boh amalan, toh paléng rayeuk pahala. 1 juta tajok keu Palestina, jinoe syedara tanyoe nyang teungoh deuk-deuk grah-grah di Palestin. Di Palestina. Yang sekarang Zionis Israel itu sudah melanggar perjanjian, yaitu gencatan senjata. Nyang jinoe ka mulai dibom lom. Israel cit jahanam dak buet. Meunyoe ijak keunoe takoh taku tajieb darah, tapi darah Israel hai tajieb. Dah. Yang kedua, tajok 1 juta keu Hamas untuk membela, yaitu Palestina. Yang keulhèe tapeumeurdeka budak, nyang 1 juta teuk tajok keu inong tanyoe beulanja lam rumoh tangga. Toh paléng rayeuk pahala dua peuet boh amalan nyoe. Leubeh rayeuk pahala péng nyang tajok keu keuluwarga tanyoe 1 juta untuk beulanja lam rumoh tanyoe. Inoe ladang amal tanyoe. Jangan sia-siakan. Lagèe nyan, makanya mungkin ramé inong, makin le ladang amal. Tapi meunyoe saboh krot ôk bèk karat dua boh. Nabi meukawen teungku le teungku, ka sunnah Rasul teungku lôn ka meurasa sanggob. Nabi geumeukawen ramé, bang. Watèe lheueh meuninggai peurumoh tuha. Ujoe baca sejarah. Seulama Nabi meukawen ngon Siti Khadijah, mantong udeb Khadijah, Nabi hana geumeukawen laén, tok ngon Khadijah. Pajan geumeukawen ramé Nabi sidroe dua geumeukawen Nabi tanyoe, keutika lheueh meuninggai itanyoe taseutôt Nabi sudah lagèe nyoe cit. Preh meuninggai nyoe ilèe. Barô kawen. Treb that teungku meudoa biôh. Treb meudoa panyang umu bagi akai keu nyan. Dek meudoa bagah maté hareuem. Nyan, nyan. Dah. Itu ladang amal. Jangan pelit kita dengan keluarga kita. Dah ya. Jadi itu yang pertama, karu lam rumoh tangga nyoe ngon sebab belanja. Yang kedua, karu lam rumoh tangga nyoe bang disebabkan tak bisa menerima kekurangan pasangan masing-masing. Nyoe biasa ya. Takalon inong ka agak-agak ijo biuk, ka deuh nyang laén. Takalon lakoe agak-agak anco biuk, ka deuh nyang laén. Jadi makna lagèe nyoe, jangan kalian cari pasangan yang sempurna di dunia ini karena kalian tak sempurna. Hana peue tamita lakoe nyang sempurna lam donya nyoe kakak, karena tanyoe inong hana sempurna. Kesempurnaan seseorang itu ditutupi oleh kekurangan masing-masing. Lagèe nyan, hana peue karat lé bang keu inong laén, ka jeuet nyoe mantong. Hana peue karat lé keu lakoe laén, ka jeuet nyan mantong. Dak tamita inong laén sama cit. Contoh, contoh, contoh. Contoh. Ki contoh. Nyoe peue? Nyang keu bak u keu. Tacok ié u nyoe tapasoe lam glah saboh, tapasoe lam plôk plastik saboh. Lam glah saboh, lam plôk plastik saboh. Ié u nyoe. Watèe tajieb, na sama rasa peue han? Nyang beda cuman plôk. Lagèe nyan keuh jih. Apa takarat nyang laén? Sama jih. Ma teungku peungalaman dak bilang hana ngon peugah. Ilôn cit saboh bagoe inong lôn, pak kuteupeu aseng dong. Ilôn ngon nyang meukawen dua na, ngon nyang meukawen lhèe na, ngon nyang meukawen peuet na. Sharing-sharing kami. Sama. Pluk sagai beda. Sama. Ilôn Teungku kon peulaén rencana ku meukawen saboh teuk Teungku, na kukalon janda saboh lagak that putéh that Teungku, inong lôn ka ijo Teungku, keu nyan kan. Eh, deungoe bang beugét. Janda nyang putéh yoh goh iteumé tanyoe. Meunyoe ka iteumé tanyoe 2 buleuen jih ujoe kalon. Ijo nyan ngon inong tanyoe. Iji ék iboh beudak yoh goh iteumé tanyoe. Ék iboh lipstik. Inong tanyoe lagak cit awai nyoe. Ijo kareuna tanyoe. Lheueh meukawen ngon tanyoe ijo inong tanyoe. Awai badan langsing, lheueh meukawen ngon tanyoe bulat badan. Kalon. Ma inong gob pakon cit lagak-lagak Teungku. Inong gob lagak hana yue jak u blang. Inong gob lagak hana yue jak u gunong. Inong gob lagak hana yue keureuja, skincare ibloe. Itanyoe lam blang skincare tan. Tapeusép-peusép ngon beudak Pixi nyan na. Sigoe-goe ka Sun Baby. Pleu keu inong tanyoe inan. Ukuran kon beudak itamong lam kulét. Kalang iteubiet balek. Nyang peugah lé inong tanyoe ijo. Coba kasih mereka 2 bulan skincare. Yakin lôn glowing ngon. Nyan jih. Beulagak. Dai, abang-abang lagèe nyan cit. Bèk tatuntut inong beulagak. Tanyoe beutimang cit, tanyoe beumeuagam cit. Bèk, paki lôn peugah lé. Kadang-kadang na siteungoh tanyoe lakoe meuroh hondong. Misé ban misé. Hana koh-koh. Até pajoh bu meulapoh-lapoh kuah inan. Inong nyoe geukalon, geuda umat anco dak geuka babah lakoe lôn, ya Allah. Kan lagèe nyan jih. Jih sigoe-goe koh. Servis kita. Teutajak ngon inong tanyoe eunteuk jak bak undangan, tateubiet u beurunun sigoe-goe gagah. Inong tanyoe pih seunang até. Teutanyoe lé ngon soe kak jak kak, ngon bang kah. Nyang toh bang, nyang toh bang, nyang toh bang kak, nyang toh bang kak. Nyang raya panyang meubulèe dada bang kah. Gab bajèe u dalam. Nyoe meudan sumat bajèe sineuk saho. Kupiah singét, lôk asai kana. Dong keu bak honda keu nyang tapeugah aneuk yatim, cit kon aneuk yatim. Tijak inong tanyoe lam pasai nyan, tanyoe lé ngon soe kak jak kak, ngon bang. Matoh bang, kalau lé inong tanyoe bak honda, ya Allah, ya Tuhan. Lagèe nyan. Beujih tanyoe bang, beujih. Gét nyan jih. Lôn ureueng gasien Teungku. Sabab gasien keuh, meunyoe kaya cit hana payah tapeugah, awak cit ka itu'oh jih. Meutumèt dan iuet, tanyoe pajan teuuet tumèt. Gét nyan. Nah, ya. Kemudian kalian perempuan juga demikian. Ndak usah kalian cari laki-laki yang lain. Kalau kalian masih suami kami, istri kami, haram kalian menikah dengan orang lain nanti. Seberapapun besar usaha kalian. Kalau kamoe mantong lakoe awak nyoe, inong awak nyoe, kalau awak nyoe mantong inong kamoe, hanjeuet kawén ngon ureueng laén. Teurimong jih nyang kana. Anco dak lakoe lôn Teungku, anco dak ka Teungku. Anco kamoe karena awak nyoe. Kamoe mudék lam glé keudéh kamoe jak teumubang. Han kamoe peuduli rimueng ngon singa inan gajah. Nyawöng kamoe sabong, muboh ungkong tapak jaroe keunong sintu. Teumarék kayèe kamoe. Roh nyan gleh jaroe kamoe, lheueh meukawen ngon awak nyoe anco kamoe. Bak mita raseuki keu awak nyoe han kamoe peuduli tuboh kamoe anco. Bak peuseunang até awak nyoe, bak peudong rumoh untuk awak nyoe, bak bloe honda jeuet mangat awak nyoe jak u pasai bak keudè. Ketika kami telah berjuang demikian, anco tuboh kamoe, ka brok rupa kamoe, tega kalian meninggalkan kami? Trok até awak nyoe. Hana weueh awak nyoe biôh. Cobalah. Hana peue nyang mita-mita laén. Ka jeuet nyan tong, peulara-lara nyan tong. Dan dang meuninggai. Nah, ilôn lakoe lôn Teungku kon ka mulai-mulai woe rumoh janda, Teungku nyang kiban Teungku jak seutôt. Kadang-kadang kamoe agam peureulèe awak nyoe peuingat, kadang-kadang tuwoe kamoe. Kamoe biasa tuwoe cit woe, ha, tuwoe. Lagèe tiong, watèe woe ka iwoe lam rimba, watèe woe sigoe-goe tuwoe, ian toh umpung i. Sigoe jak seutôt. Trok keudéh umpama enteuk tikén lé ngon tanyoe, "Kak, bang lôn kalon gumpang, Kak, kana inong idéh gumpang, Kak," lagèe nyan umpama. Jak seutôt. Kadang kamoe tuwoe kamoe woe. Trok keudéh enteuk peugah bak lakoe tanyoe beugèt-gèt, "Bang, kon inoe rumoh tanyoe, rumoh tanyoe krueng meuriam." Jak tawoe, inong keusadak, "Oi, tuwoe lôn," kheun nyan, tuwoe. Trok keunoe enteuk barô pusing. Bèk idéh. Lagèe nyan jih. Itu yang terbaik. Jadi makna lagèe nyoe kakak, ibu nonton mandum bang, kan? Kakak. Meunyan trok u rumoh ikat lakoe tanyoe, ikat. Ngon peue lôn ikat teungku, ngon taloe tima kon. Ngon peue cit, ikat lakoe nyoe kakak ngon meungui tanyoe. Ih, kamoe meunyoe awak nyoe glé, kamoe meungui awak nyoe kan. Dak lagak kamoe kalau i luwa keu awak nyoe teuingat kamoe. Tapi meunyoe meunan meugeureupeuk-geureupeuk keunong daster dari beungoh trok seupôt nyan ôk ban ôk meugeureubeung-geureubeung ju meunan kan. Bak muka jih tacroh eungkôt ka lagèe, engkau lagèe nyan lah umpama jih. Nyan bèk ngon inong laén meurumpok, ngon ubo sawét tuwoe kamoe keu awak nyoe. Meungui biôh, lagèe nyan, meungui biôh. Kadang-kadang tanyoe ngon lakoe tapeujeuet-peujeuet. Tajak bak undangan, tateubiet u luwa keudéh lagak tanyoe, kadang-kadang lakoe tanyoe baru sadar tanyoe lagak, tateubiet-teubiet u luwa. Tajak bak undangan rumoh khanuri, peukawen aneuk gob, keumudian tajak meu-en keudéh umpama jih. Kadang-kadang lé tumpang honda lakoe tanyoe bai kalon di tanyoe, inan teuingat umat lagak agoe inong lom. Pakon di rumoh hanco that deuh. Inan baru deuh lagak tanyoe. Kon keu lakoe solek tanyoe, keu gob laén. Tak berhak orang lain memandang kecantikan kalian. Hak itu untuk kami. Berpahala kalian. Dosa kalian bila kalian nampakkan kepada orang lain. Keu nyan. Wah, bak that lôn ceurita tanyoe bunoe hana peutakarat lé. Dah, untuk mangat tanyoe seumayang, yaitu menerima, beubèk karu lam rumoh tangga. Itu ya. Tahu bak that lôn tanyoe. Yaitu cara pertama, kedua untuk mendapatkan ampunan dari ke meninggal dunia, yang kedua yaitu mau kita memperbaiki ibadah. Nyang keulhèe cara tanyoe tateumeung ampunan dari mak ngon ayah tanyoe nyang ka hana lé kiban teungku. Nyang keulhèe kakak nonton ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, yaitu mau memperbaiki tali silaturahmi nyang ka putôh. Tanyoe ngon abang nangka nyoe hana tameugèt, tanyoe ngon adék nangka nyoe hana tameupaké-paké. Nyoe ingat deh, ingat kakak nonton ban bandum. Kalian yang perempuan jangan pernah kalian bertengkar dengan adik dan dengan abang dan adik laki-laki kalian, karena merekalah yang akan menengok kalian di masa yang akan datang. Bèk pernah mupaké ngon bang dan ngon adék agam tanyoe. Nyan nyang kalon tanyoe singoh sibrôk-brôk tanyoe. Bagi abang-abang lôn tuan, adék-adék, jangan kalian bertengkar dengan kakak dan adik perempuan kalian, karena ketika suami, ketika istri benci kepada kalian, nyan keuh nyan teumpat awak nyoe woe singoh. Ingat ya, bèk boh syedara meunyoe ka na inong. Bèk tapeugèt syedara lagèe rakét bak pisang. Watèe lheueh jeumeurang tapeuanyot ju lheueh takawen ka keu. Kalon syedara tanyoe. Kak lôn teuga that imusu teungku, kak tanyoe karena sayang keu tanyoe. Bang lôn sabe idot-dot lôn teungku karena sayang keu tanyoe, hana mungkin idot. Ingat nyoe kakak-kakak nonton ban bandum. Ketika tanyoe saboh masa, lakoe nyoe ureueng aséng, nyoe lakèe meu'ah lé bang, bu lakèe meu'ah bang, lakèe meu'ah. Lakoe ngon inong nyoe ureueng aséng daripada tanyoe bang, kakak. Walaupun setianya lebih. Nyoe rot saboh sisi lé, mangat tapeuaman saboh-saboh sisi. Lakoe tanyoe nyoe kakak kon aneuk mak ngon ayah tanyoe. Inong tanyoe bang kon aneuk mak ngon ayah tanyoe. Mereka lahir daripada keluarga yang terpisah daripada kita. Besar daripada lingkungan yang berbeda dengan kita. Saboh saat yoh mantong sayang, oke. Teukeudi hana sayang lé bisa saja inong geutinggai tanyoe. Mantong sayang jeuet, tapi saboh masa meunyoe hana sayang lé bisa saja suami nanti mentalak kita dan meninggalkan kita. Ketika tanyoe han tatuho tunong barôh watèe nyoe, ho teumpat tameungadu. Bagi tanyoe inong kakak, teumpat tameungadu nyan keuh nyan bak bang tanyoe dan bak adék agam tanyoe. Bagi tanyoe nyang agam ho tameungadu, teungoh sehat, oh. Teungoh sehat tanyoe bang. Tanyoe mantong teuga. Si inong mantong sayang keu tanyoe, peurumoh mantong gaséh keu tanyoe. Aneuk mantong na kadang mungkin barangkali tup saboh masa tanyoe sakét, naudzubillah min dzalik, talakèe bak Allah bèk. Stroke kita umpamanya, talakèe bak Allah bèk. Ataukah keunong peunyakét-peunyakét nyang laén, nyang inong seiring waktu berjalan kadang mungkin kadang hana timang lagèe inong-inong gob nyang laén, mulai benci keupada tanyoe. Tanyoe meunyoe ureueng sakét bagaih that weuek até. Tayue mita ubat hana ipeudeungoe, talakèe bu kadang-kadang ka teulat ijok, talakèe ié kadang-kadang hana ibuka lé aqua seumeuntara han ék tabuka. Watèe lagèe nyoe, Lheueh narit inong tanyoe sikrek, hék keu useuha, umpama lagée nyan. Iplueng inong, tanyoe nyang sakét ho teumpat tameungadu. Nyan keuh bak kak tanyoe ngon bak adék inong tanyoe. Jangan pernah kalian bertengkar dengan adik dan kakak kalian. Adék-adék, kakak droe bandum nyang inong-inong lagée nyan cit bak adék agam. Itampa tanyoe lé lakoe, bak soe tameungadu? Bak bang tanyoe. Ipoh tanyoe lé lakoe, soe tukang kalon? Adék agam tanyoe. Nyan wali tanyoe, bék mupake. Nyang ka mupake kiban teungku, peusaho balek. Nyoe ramé tanyoe bang kareuna inong pake ngon syedara, kareuna lakoe meutak tanyoe ngon syedara tanyoe. Bék, nyoe bék lé dak jeuet lagée nyan. Jadi kiban cit ngon lakoe peutimang hubungan, ngon syedara bék tapeutuwoe. Dah ya, hadirin kaum muslimin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah itu. Perbaiki tali silaturahmi, insya Allah akan mendapatkan ampunan dari mak ngon ayah tanyoe nyang ka hana lé. Lhée boh nyoe. Seumayang, mau berdoa dan beristighfar, tapupah seumayang, pupah ibadah, mau memperbaiki tali silaturah, maka kita akan mendapat ampunan dari orang tua kita yang telah meninggal dunia, insya Allah dengan demikian bisa bertemu Rasul untuk mendapatkan syafaatnya. Yang pertama, ureuëng hana meuteumé syafaat Rasul, ureuëng nyang teumeureuka bak mak ngon a. Kedua. Yang kedua kan? Yang kedua, ureuëng nyang hana meuteumé meurumpok ngon Nabi singoh di akhirat teumé syafaat, ureuëng nyang galak mabök. Balok sibak lé nah. Nggélék. Tarék lé saran tinggong pingkui yuk. Nyoe ureuëng galak mabök, nyoe hana meurumpok ngon baginda Nabi. Makanya adék-adék, abang-abang, amalan tanyoe kureueng, bang. Amalan tanyoe kureueng, adék. Jangan putuskan jembatan kita untuk bertemu Rasul ngon tapiep nyang hana-hana gét nyan. Ka jeuet piôh. Ureuëng nyang maté dalam keadaan mabök, kemungkinan besar mereka tak membawa iman. Teungoh hoyong geucabut nyawöng lé malaikat. Oh ya Allah, ya Karim, iman diubun-ubun ketika itu. Yang terakhir, ibu bapak, nyang ka poh 11 lewat, yang terakhir, yang keulhée, ureuëng nyang hana meurumpok ngon Nabi, tak dapat syafaat baginda Nabi nanti siapa? Yaitu seseorang yang benci kepada ulama. Ulama nyan soe, Teungku? Ulama nyan jamak daripada kata alimon. Alimon nyoe soe, Teungku? Orang yang mengetahui. Ureuëng nyang muphom tentang fardhu ain, mengerti tauhid, mengerti dia fikih, mengerti dia tasawuf tentang adab-adab dan adab-adab kita dengan sesama manusia dan dengan Allah Subhanahu wa Taala, maka digelar dia dengan orang yang alim. Bék benci kepada ulama deh. Betapa banyak aneuk-aneuk tanyoe jinoe kaka ngon jaroe dikeutik dari lam kama untuk kheun keu ulama bak media sosial. Ilôn na ulama nyang laén, Teungku, nyang lôn mat jinoe, Teungku. Maka ilôn hana seunang ngon ulama jih, Teungku. Ingat, ulama nyoe satu sebenarnya. Meunyoe ngon ulama nyoe tanyoe seunang, ngon ulama jih tanyoe hana seunang, bék takheun, meunyoe takheun sama cit. Al ulama warasatul anbiya. Ulama nyoe pewaris Nabi. Pembawa kabar dari berita daripada Rasulullah. Tanyoe kakak ibu meurumpok ngon Nabi bang hana pernah. Duek sipapeuen ngon sahabat belum ada. Hana teuteumé. Tapi sekarang kita tahu memilah dan memilih. Mana hak, mana yang batil. Toh haleue, toh nyang hareuem. Tatusoe mak ngon ayah tanyoe. Nyoe toh berkat perjuangan para ulama untuk memberitahukannya kepada kita. Jangan sagai benci kepada ulama. Ketikan yang kalian ketik bak HP nyan, bak media sosial, akan kalian pertanggungjawabkan di hadapan Allah nanti. Itu yang pertama. Yang kedua, tak akan pernah bertemu kita dengan Rasulullah di akhirat nanti adanya. Ulama su', Teungku, ulama su' nyoe baru tateupeue ulama su', kakak, apabila dil takalon ulama su'. Sementara apabila diberitakan oleh orang lain bahwa itu ulama su', kita juga tak boleh untuk mengatakan sesuatu kepadanya. Ka tanyoe kalon nyan ulama su', baru jeuet tapeugah. Tapi meunyoe mantong beurita bak gob laén, jangan. Khabariyah itu terbenar kepada benar dan tidaknya. Sidqa wal kizba. Nak jeuet beutôi jeuet han. Itu khabariyah. Maka bék bak tacok keusimpulan, na teumeung beurita saboh, nyoe abu nyoe lagée nyoe, nyoe teungku nyoe lagée nyoe. Komen laju, nyan cit lagée nyan, nyoe cit lagée nyoe. Hana payah lagée nyan, beutanyoe meurumpok, tateupeue masalah nyan, itu baru boleh kita katakan mereka itu ulama su'. Tapi kalau kalau tidak. Cuman berita, berita, berita. Sementara berita ini bisa digoreng. Dari ubit jeuet keu rayeuk, dari rayeuk jeuet keu ubit, kemudian dari teubai jeuet keu lipéh, dari lipéh jeuet keu teubai. Ingat, adik-adik lôn tuan ban bandum. Mantong tinggai donya jinoe nyoe. Nyoe masalah jih kon hina keu lôn nyoe. Lôn kon ulama, lôn kon ulama. Abu-abu tanyoe. Lôn meunyoe keu lôn peue lôn jeuet nyoe peugah. Hanjeuet meuefek ngon hana meuefek. Makna jih peue hana meuefek? Hanjeuet keu hai sabab lôn kon ulama. Jadi, nyoe jinoe donya nyoe mantong kong deungon sabab na mantong sidroe dua teuk para ulama. Mantong sidroe dua teuk. Meuhuköm ulama su' nyoe kon takalon bak lahé mantong. Peutoe keunan. Nah ya, maka oleh karena demikian hargailah para ulama, teungku-teungku tanyoe di gampông. Boh yum, teungku-teungku tanyoe di gampông. Nyang seumeubeuet-seumeubeuet aneuk tanyoe, setidaknya kakak ibu, tanyoe bisa meurumpok ngon Nabi singoh di akhirat. Ngon sabab peue? Ngon tasayang para ulama dan ureueng-ureueng malem nyang na di gampông tanyoe nyoe. Oh, masalah na buet kadang-kadang nyang hana timang. Ulama itu juga manusia biasa, bukan nabi, tidak maksum. Unzur ma qala wa la tanzur liman qala. Kalon bak peue nyang geupeugah bak tanyoe. Meunyoe nyoe jeuet keu naseuhat, terima. Jangan tengok kepada siapa yang mengatakannya. Mungkin kadang gurée tanyoe na silap dilée, salah langkah. Biasa, manusia biasa, tersilap. Kemudian lheueh nyan, deungoe peue nyang geupeugah, dan amalkan peue nyang geupeugah. Bék enteuk ureueng han ék takalon, ngon haba han ék tadeungoe. Nyoe nyang bék sagai. Nabi Nuh alaihissalam, kakak ibu, sampai beliau itu mengeluarkan air mata darah, menangis beliau karena menerima nasihat dari seekor anjing. Asée nyang jok nasihat keu Nabi Nuh, sampai menangis Nabi Nuh. Seubeutôi Nabi Nuh kon Nabi Nuh nan, toh cit Abdul Ghaffar. Kenapa Nuh dipanggil? Karena dia selalu menangis, selalu menangis. Pakon menangis? Karena mendengar ucapan daripada seekor anjing. Dari lam babah asée, jeuet keu motivasi bagi beliau mengingat kesalahan dan dosa beliau, kesalahan-kesalahan beliau. Menangis, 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 hingga ureueng gampông dipanggil Nabi Nuh dengan Nuh. Nuh nyoe peue, Teungku? Orang yang suka menangis. Makanya kakak ibu tuan ban bandum, gurée-gurée tanyoe nyang na di gampông tajaga beugét. Bék tanyoe nyang tukang publikasi keburukan guru-guru kita. Kemudian lheueh nyan, meunyoe na jinoe kadang-kadang kureueng yakin keu pesantren, hana peue kureueng yakin, intat aneuk bak dayah, intat aneuk bak dayah. Bak dayah hana aman lé, Teungku, mungkin itu oknum saja yang tidak aman. Meunyoe model-model tanyoe nyang di dayah-dayah tanyoe inoe, gampông-gampông tanyoe inoe aman mantong, insya Allah. Karena pakon? Dayah-dayah tanyoe inoe dipimpin oleh wali-wali Allah, dipimpin oleh ulama-ulama Allah yang selalu mengontrol tentang keadaan dan kesalahan mereka. Oke, nyan jih. Jadi, beuyakin tanyoe keu teungku-teungku tanyoe, kemudian jak intat aneuk bak beuet, jak intat aneuk bak beuet. Keupeue, Teungku? Agar proses ilmu pengetahuan nyoe dari jinoe kakak sampai nanti akan berlanjut adanya. Bék sampai aneuk tanyoe menjadi orang terdepan menghancurkan agama di Aceh di masa yang akan datang. Dak jeuet tameulakée aneuk tanyoe nyoe beujeuet keu ureueng nyang di garis depan mempertahankan agama nyang na di bumoe Aceh Nanggroe Salam nyoe di masa yang akan datang. Cara jih kiban, intat aneuk bak beuet, intat aneuk bak dayah. Insya Allah, dengan demikian, hana roh aneuk tanyoe singoh.